Nyob zoo na, tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg cov saib sawv daws, tsoom niam tsoom txiv, cov viv ncaus txhua leej txhua tus nyob rau hauv YouTube no na yom. Hnub no ces peb tuaj mus dav taws na, ib co twb dav ua ntej lawm thiaj ua rau kab mas tau tog li no xwb na. Es nej txhua leej txhua tus nrog peb koom peb, hnub no peb mus dav taws, nej nrog peb mus dav taws na yom. Qhov chaw peb yuav dav taws ces ntxhab npaum li no na, nyuam qhuav txog ntawm ib ntab xwb ne yom. Tsis muaj taws rauv ces txhua leej txhua tus tuaj txiav taws ces mam li xa ntawm cov hav liaj no na, ces mam li pais rau puag tim kev tsheb tim ne yom. Sab tshaj plaws li na. Ua yuav sab dhau li os. Nram qhov no puag hauv lawm, kab tog tog xwb lawm yom. Ua yuav sab tiag tiag li os. Puas sab ha? No ntxiv koj puas muaj zog rau taws? Sab tshaj plaws li ne yom, kuv coj nej mus saib peb pawg taws saib yuav ntau npaum li cas na. Tseem tag kis qhov no tod na. Deb deb ces nqa ib vog ib vog li, nqa ib vog ib vog li peb tus phab ej ntawm rab nqa na. Taws yog cov no na, lawv tuaj txiav lawm ib co no yom. Tib co cav taws loj loj li no xwb. Kwv tas ib co no mas ntshe yuav mob laug na. Nqa los pais. Nej li mas. Mus zog plaws na, yav taws koj tsis nyob mus ib tug poj niam os. Nqa hlo, nyuam kiag. Ua, nqa hais mus li no na. Peb xa deb li no rau puag tod na, lawv nqa ib ya ib ya no pais ces mam muab dov rau puag nram tsev puag nram na yom. Los pais ntawm pos. Yog koj dov yuam kev os, yog pais lauj. Ua, nej tsis khiav koj, nej tsis, yog koj. Ua, niam, nej tsis khiav koj, coj tub ntxhais koom yog tom ntug liaj. Dav taws mas tab lais tiag, ntxawm pov ces. Txav ua yog, yog ntawd tab tom txog. Yus. Niam, nej tsis khiav koj txhaj dhau, coj tub ntxhais koom nyob puag tom, puag tom, ua puag tom. Pais ub, saib rau kuv thiab. Nws kom tub ntxhais kom nyob nkawd ob leeg saum tsev, peb tawm dhia kiag. Peb txog ntawd. Taws loj loj mas txaus ntshai dhau li na, tsis muab taws tsauv li lam xwb na. Hmoob toj siab ces txiav taws ke ob yus. Ntshai tuaj tseem mas txiav ntau, tej taws loj los twb tsis kav ib xyoo li na. Tsuas yog Hmoob tej nroog noj fais na yom. Hnyav hnyav. Koj kom lus zog ne koj coj nteg na mas ntuj. Li koj tsis kwv ib ya, qab ib ya mas no. Tib co loj no xwb na. Kuv nce plav toj no mas thiaj tseem tias Hmoob toj siab mas ntshaw taws mas kav roob hav pes no los kwv tej mus ya loj loj no nce mus thiab xwb na. Sab sab plaws ne yom. Npaj npaj noj tsis muaj yam fais loj kaub fais siv ces yeej yog yuav txiav taws los mus thiaj ua tau zaub tau mov noj ces yuav tau tuaj kwv deb npaum li no los yeej ua tiag kwv na yom. Tej yam loj no los yeej maj mam kwv los mus li na. tau li os. Los, nqa tsis tau li es. Soj. Luag, nej cov nyob tsev kab tsiv. No na, peb no nqa tas los txawm txoj kab dov tsis rau peb dov xwb na, dov li dov xwb na. Dov tsis ncaj kev tas li lawm na. Tsis muaj. Peb dov peb txog hauv tas peb hauv no. Seb niam tus nrad. Yog, yog peb dov, yog peb cov mus tas hav zoov tas li ha. Lim txhob maj li. Los ntog pais no, haib li haib pes puag nram qab ha xwb lauj no. No, haib li haib, sim no peb nqa tom ntug zoov los tso ntawm txoj kab dov ces pov tsuag tsuag no ces dov tib nthoob tib nthoob tib nthoob puag hauv qab, ntshai tshaj li na. Ho rov av tas ces tsis ces tshe mob caj pas kiag thiab. Taws mas ntau tshaj plaws na, tshe ob tsheb peb tsheb kaus loos. Peb tuaj xa ib tav su, nws qhuav xa los txog puag saum roob txoj kab uas yuav dov pem ntawd hauv xwb na. Tes noj su tas mas rov qab tuaj mus yos ib co taws nkag rau tom ntug khaub tas lawm thiab, ces noj su tas yuav tau tuaj mus yos cov taws ntawd thiab na. Npaum nqab. Ua koj ces peb txoj kab dov kiag pais ces hauv ces dag kiag mog Ntxawm Paub. Ua, yog tsis paub li los. Ua, zoo ntau, ua yog peb puag hauv qab ha lauj. Muaj zog tshaj plaws li na, tiag peb cov txiv tsev nyob toj siab na thiaj muaj zog no na yom. Cov nyob nram nroog tuaj ua tej hauj lwm no ces yeej ua tsis tau li na. Yog cov taws loj no peb xa tom los mas tsis dog dig li os, peb xa tom los mas sab tshaj plaws li na. Yog pab pawg ntsos puag nrad xwb lauj. Cov mus txog nrad kuj txog, cov tsis txog los. Yog, ua lawm, khiav. Lawm, qhov cov me nyuam twb tag, los ntau, los ntau thiab ntau los sib ua me nyuam khiav txog luag tiag. Lawm, khiav peb dov cov taws loj los, txhob maj nyob hauv ko, kom kuv niam coj kuv quav tus me nyuam khiav kom deb na. Tus ntxhais lawm, khiav deb. Khiav, khiav kom deb deb puag tom ub. Txaus ntshai plaws. Peb muaj ib co me nyuam coob nyob hauv ces peb ntshai peb thiaj. Yog coj paj dhau. Thev tsis tau li os. Thaum dov no yooj yim zog thaum xa. Yuav tau mas pab pawg ntsuag pab pawg ntsuag puag nrad xwb khiav. Ua, ya ib nta ib nta ib nta ntoo pais xwb na. Cov taws nws ua li no ces muaj ceem tshaj lawm, ntawd muaj ceem tshaj cov ua haib tiag tiag. Cov lub taub hau yaj yaj dov taub hau ntej no yom. Cov nws cov ntsug no muaj ceem tshaj cov nyuag nrog toj. Cov no ces yeej ti nkaus puag nram qab ha, puag nram tsev puag nrad. Chob paj dhau li os. Cov loj loj no ne. Yuav khiav. Tau rau cov nyob, ua rau lawv mas khiav lawv ob peb zaug los, ua khiav los txog ntawm tsheb xwb twb dav taws mus txog tom qab dhia mus tod. Khaws tsuag khaws tsuag na. Ua rau nyab ntau nkawd mas khiav ob peb laj peb lwm. Khiav ntawd pom txav koj li dov koj. Muaj ceem tiag tiag li na. Au mas twb pom xeeb nqaj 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 los ces tsis au thiab. Puag koj puas yog peb li os. Cov loj loj, cov ntog haib tshaj plaws ces cov loj loj na, cov me me tsis tshua ntog, cov loj loj ces ua nws nrog ntsis ntoo sib luag zos mus li. Tom koj li dov tom no tas mam mus dov tom ntawd. Ib co loj zoo no xwb na, tus nqa li no los kuj sab kawg li thiab yom. Thaum los no ces tsis zoo ob peb leeg ua ces ib lwm ob tug pom lawm xwb na. Thaum xa tom ntug zoov los mas sawv daws nqa, tsis thaum los dov no ces tsis zoo, tus nyob nram qab tus nyob nram toj ces yuav tau maj mam dov li no mus ua ke no mus xwb. Yog, tau paj pawg ntsug paj pawg ntsug mus lawm. Cov loj loj no mas haib tshaj plaws. Cov paj dhau li ntuj, nqa paj no tas tsis ces tshe. Paj pawg ntsug paj pawg ntsug puag ntsav yog. Ua lawm, tus no mas khiav deb plaws. Ua tus ntshe rau a. Ua li nkaus twg na. Ua kiv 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 na yog tus ntshe tiag li a. Tos tsis tau luag. Yog nkawd neb cia li tso lub taub hau ua ntej thiaj dhia mus txog nrad xwb, yog neb muab dov ko mas tau txog nrad sai li. Nws tshaj paj dhau li. Tus pov koj tsis dov cov taub hau ua ntej thiaj ti nkaus nram tsev pliag tsis yog ntag. Cov koj ua tib si, koj puas niam muab tus zoo zoo los. Mob hlwb dhau. Qhov muab tag li. Tom teb tsis tau yos, tom teb laj mus yos. Hnub no zoo cas tub hluas puas sab thiab. Tub hluas ces coj hau ntaus tub hluas. Laug cov koj peb maj mam laug laug ces lawv puag nrad mas me. Tsis, yog mas twb me twb muab coj tus ko ne. Nyob ntawm kev ces yus li xwb ntag, yus tuaj dov ces yus li xwb ntag. Yog ntag, yus tsis dov yus xub tuaj ces yus dov, xub dov ces yog yus li ntag. Koj txiv hnub no tuaj xa taws puas sab cas thiab, cas taws puas ntog zoo cas thiab? Tsis sab tsis mas ceb muag tas hws tawm lug na yog. Peb cov txiv tsev no mas muaj zog tshaj li na. Leej twg xav tau txiv ua tau noj tau haus ces kom tsij ceev ceev pem toj siab no xwb na. Tshuav tus ntawm no tsis tau muab tsw na yom, leej twg xav tau ko no noog kuv tau na. Tus hnav tsho dub dub ntawm no tau muab tsw no, tus no nquag tshaj plaws thiab yom. Leej twg xav tau txiv nquag txiv txim txiaj ces yog cov tub hluas nyob pem toj siab no thiaj tseem txim txiaj xwb na. Lawv txawm tau dej os. Wb pheej los thaij nam na tsis rov qab nqa los. Hais tshaj plaws li no. Ib chim thaij tse koj khiav ob peb lwm. Yog mus nyob nram qab, yog wb mus nyob nram qab kom nej pom tseeb ces ntshe wb tsis khiav ob peb lwm twb thaij tsis tau li. Hais tiag tiag li. Peb tseem cov Hmoob toj siab ces tseem npaj taws li puag txheej thaum ub na, yeej tsis tau hloov pauv li na yom, yeej tseem coj li kev cai qub puag thaum i, tsis tau hloov pauv li na, peb zaj toj siab pem no na. Ib pawg. Nkag ho ntog tsis muaj ceem lawm, tsis tau txog cov loj xwb los. Yog. Yog, paj pawg ntsug, paj pawg ntsug puag ntsav lawm. Ti nkaus puag nram tsev. Yog, ntsia nkaus tod xwb lauj. Yuav pis poog pis poog pis poog, rov tig toog tig toog tig toog pem puag ntsav na. Ntshe cov taws ntshe paj hlwb dias tas li os. Yog cov loj loj mas thiaj ua nwg ti nkaus qab ha os. Puag ta kab no kab ntxhais thiaj li ua nwg. Tau cov loj loj mas dov lub taub hau ua ntej puag ta kuv pom dov ib co mas thiaj ua nwg ti nkaus qab ha. Nws tub thiab ntxhais los mas khiav ob peb laj peb lwm thiab. Kuv pas xav los nyob ntau nkawd peb huas nkawd niag me nyuam mas. Nkawd peb huas, nkawd peb. Yog. Taws mas pawg lug li no xwb, ntau tiag tiag li. Txav tom tej no ntxawm pom, xam maj pawg lug tag nrho kab ntxhab ntawd ces taws li taws. Qhov li nej pom ntawm no ntag na, ntau tiag tiag li yom. Thaum peb xa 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 ib tav su thiab los yeej ntau tshaj plaws li na. Ua yog, yog loj loj ntawd. Ua yog, peb puag ntsa lauj. Tsis dov tod tod na. Tseem li xa puag tom hav liaj no pom hla dej pem rau puag tim txoj kev tsheb puag tim qhov nej pom no na. Xa deb tshaj plaws li tab sis mas cas lub pees twb tsis muaj taws tsau ces tsis txiav los tau mov noj ces lam tuaj txiav xwb na yom. Deb qhov ncauj tshaj plaws deb tshaj plaws li na, cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Mas thij thooj thij thooj thij thooj thij thooj no ntsav xwb lauj. Ib pawg loj tiag tiag li na. Txiav taws ntau tom npaum no tab sis mas yeej tsis kav ib xyoo li thiab na. Pem no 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 ces rau taws loj loj thiab ces txiav ntau npaum li no los yeej tsis kav ib xyoo li, yeej rov qab tuaj tuaj txiav dua thiab yom. Hmoob lub neej ces yeej khwv khwv li no kawg li na. Taws ntau thaum los pom ua ib pawg li ces ntau npaum li qhov nej pom no na, ib co twb pais puag nram qab tag lawm na yom. Ib kwj ha to tog no ces taws li taws li, taws mas ntau tiag tiag li. Thaum ntog haib los haib, thaum tsis ntog kiag los tsis ntog kiag li thiab. Kab mas tog tog no hauv xwb na, twb muaj ob peb tsw dov ua ntej thiab yom. Muaj ob peb tsw dov ua ntej thiab, twb muaj txoj kab loj loj li no na. Taws mas ntog tau zoo saib tshaj li os. Ces qhov no yog qhov yuav nkag pem hauv tsev ces no ces dov cuag dov me nyuam qaib xwb na. No ces dov cuag dov me nyuam qaib xwb qhov no hauv na. Txawm, yog xav pom hlau tu tus luag tu. Tau nej niam tais kom xab mab xov, yog, ua. Txaus ntshai nrog plas no plas pem hauv tsev mas ntxhab ntxhab mas, yog ua nws cog me nyuam qaib xwb kuv hais xwb. Txaus ntshai tshaj. Dov cuag dov me nyuam qaib os kuv hais. Koj pom ncaj txoj kab mas. Nus paj pw ntso paj pw ntso no ub mus. Cov nyob hauv ces yeej mam tsis txham li los cov nyob hauv nyob deb deb. Khiav peb zog peb zog. Dhia nkag saum lub tsev lawj lawm, tsev lawj nrad. Tsev ces nkag puag tom ko tas thiab os. Nkag rau hav zoov ko tag li thiab. Rau khau tsaj mas ces no no. Ua yog, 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 yog. Cov loj loj no mas yeej tsis dog dig kiag li na. Nkag tom qhov kuv tus txiv tsev no mus dawb dawb tom no na, ib co ces nkag tom cov fab no tag na yom, tseem lawv pem dawb puag tom no los mam li coj los dov tau tus txoj kab uas peb dov dov no na. Txiv txav ntej no, es li dov cov loj no los mus no. Ne, nyob ntawd xwb ho. Pais lawm, ua yog. Nws yog mob zoo kev pais ka lawm kiag. Yav loj no. Nws mas hav kua. Seb tam maj pem khuam ub nram tauv ntsoj saum ib ntaj. Cov taws loj yig yig phua mas phom phoob heev na. Thiab ti nkaus tsis tau ti, ntawd tau ti tsev thiab. Tab tom txog kiag ntawm qhov chaw tiaj poob thav hauv kav dej ne. Ua yog, ua yog, ua yog. Neb tso lub taub hau ntej. Nkag plaws tsev pem ntshe cas mus raug kawm tag ne, cas tsis khaws kawm rau saum tsev loj. No, tam sim no nqis los nyob hauv qab no, qhov peb dov taws ces qhov puag saum ub puag saum los na yom. Sab sab plaws li no, peb twb dov taws ib pawg li no na. Dov puag saum qhov no los mas taws mas ya haib tiag tiag li. Taws mas ya haib sab plaws li na. Ntxhab npaum li no na, xav maj dov los taws mas pawg lug pawg lug pawg lug xwb na yom. Tom tej ya haib haib los ces yus. Ua yog, ua yog, ntog los. Ntshai dhau, yog lam nyob nram qab no tsis mas ntshai plaws. Twb yog cov no cov me lawm, tus cov loj thiab mas dhia ua nug ti nkaus ntawm cov no lawm, puas tas xav maj dhia ti nkaus cov no lawm. Txaus ntshai sab plaws lawm phooj ywg lawm, dov taws puag saum roob no los mas ua nug ya plaws rau ntawm peb ces liaj thiab ua nug xav pos hlau zij tag nkhaus tag li lawm. Neb thauj tsheb na. Rau tsheb los? Ob rau tsheb yam tsis tas thiab yom. Txaus ntshai tshaj li na, dov taws saum no los mas xav maj dov ti nkaus tus lub tsev no xav pos hlau mas zij tas li no li na. Yog paj pawg ntshua paj pawg ntshua thiab. Txaus ntshai tshaj na yom. Paj pawg ntshua paj pawg ntshua rau saum los xwb lauj, dov toj haib tiag tiag li. Cov no cov no ho twb tuaj dov ces no lawv tuaj thauj tuaj xa xwb na. Mas neb xa ib hnub ib pliag os. Neb dov no neb dov ib hnub thiab los? Ha, puas yog? Neb mam dov los ua ke puas yog? Ua nws hnub no peb tuaj no peb nws xav pos hlau dua tshe dua tshe. Tseem yog ua nws xav pos hlau tuaj kiag txoj tod koj seb. Tu nrho tom tab. Cov taws no haib dhau. Ces lawv dov los rau ib puag no lawm na. Tsis mus tso mas leej twg pom tsawv koj na. Rau me ntsis laum txhob maj laus. Tej yam niag loj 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 txuas twg koj qab txuas twg mas. Qab txuas. Ua nws laj kab tu ntseev no na. Ua nws xav pom tej yam loj loj no los ntaus ua nws peb tus laj kab no piam tais no na yom. Laj kab dam tais no na. Haib tshaj plaws li cov taws no na, tej mus ya loj rog no xwb na. Los tas los no ces peb noj su tas ces ib pliag peb mam muab khaws ua ib pawg mam thaij nej saib seb pawg taws loj npaum li cas no peb tuaj dov ib hnub na. No ces peb noj su tas lawm na, ces peb muab cov taws nqa coj los dov ua rau tau ib pawg nrog na yom, tau ob pawg na, pawg no pawg nram hav yom. Pawg tom no ces yog pawg pem toj na, lawv ob pawg na yom. No tuaj dov taws ces peb cov taws lawv ntau npaum li no na. Ces no ces peb tseem los so zom zaws no yom. So no ib pliag ces tej zaum mus tsev xwb na yom. Ces hnub no kuv coj nej nrog peb dov taws thiab nrog peb, nrog kuv tuaj saib peb dov taws thiab nrog peb dov taws los xaus li no lawm na. Peb mam sib ntsib dua lwm zaus tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus cov zoo txhua leej txhua tus zoo hlub na. Mam sib ntsib dua rau nej lwm zaus.